Ọzọmobọ, ghẹ wa ẹghẹ orhiọn mwẹ, ẹguẹ mẹ mọ. Ya zanzan ga baba na, baba na. Ija, ẹ, ọmọ baba wa kpẹ zọ yi wa eva gbe. Wẹ ni nunu wẹ nọ ya guan. Sira wẹ, sira wẹ je. Ija, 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 ena mọ. Vbọ na miẹn ivie eva wu wa eva wa lugha ẹ? Iyo nọ mẹ. Mama khegbe, mama khegbe na, ẹ ma mẹ ti vbe dia kugbe. Mama khegbe je nu na. Ghe nọ guan, ghe nọ guan. Iwọ ma khegbe. Ina Salomon gbegbe ke. Ọni mẹ. Ọni mẹ yan. Igu wa guan wa ye zọghe nunu wa ta. Iya. Ẹ o, ivie eva ni bu ni bu ni mẹ miẹn. Ẹ ye vbene uwa ye vbe mwẹ. Ivie eva ni mẹ miẹn. Ọhọ nọ okpia, nọ gha okpia vbe okhuo. Emwi ọkpa iran, ukpo ọkpa iran yọ. Evba ọkpa iran, emwi ọkpa, emwi ya fẹ, igbin uhunmwu emwi iran, wa fi ọna emwi, ọ ka nọkpa. Vbọ na miẹn uwa wa lugha ẹ? Vbọ na miẹn uwa lugha ẹ? Ọdiọn. Ọma, afianma rrọọ. Ya gie brother uwa rre ne ọ ta nẹ. Osaẹtin nọ, imẹ gha rre ota nẹ. Uyinmwẹ unu uwa yin na, ne ọ miẹn wa gbinna ne ovbi adesẹ, erriọ ghe rọnmwẹ wu ne I ya mu egbinna. Egbe ghi wọ mwẹ. Ya gie Osaẹtin rre nọ imẹ rre nẹ. Ọ rre ya khama ẹn. Ẹ tama ẹn na, ọni ma khama ẹn. Abeg. E brother rre wa tama ẹn. Ni do amu. Tama ẹn na wa miẹn u. Abeg. A ma miẹn brother dẹ. Tama ẹn. Ni ma gbinna wa sin. Before ya ye phone wẹ ya call ẹ, no tama ẹn. Call ẹ no ade. Ẹmwata. I wa wa wo sẹ vberriọ nẹ. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ọ ma khian vbọ rre. Iye ye wa wa miẹn emwi fian guan. Ire nu wa je. Iye, iye, wa. Ẹ, orhiọn na vbe wu na ya kpe iye na emọ Osanobua. Vbe na kere ghe emọ. Ọ ma fian ma rọ, yo imẹ rre nẹ. Ọtẹn ọvbokhan. Okay, wa wẹ, wa i ghi ye uwa nọkpa ẹgbẹ. Okay, wa ru wa gie ọmwa rhọkpa. Okay, wa ru wa wegbe. Ah? Ọtẹn ọvbokhan. Sir. I wẹ wa ru uwa. Okay, wa rẹn emwi ne ọ sunu da iye uwa. Iye uwa nọkpa wa ru ne uwa vbe gbe a? Ah? Ah? Ọvbokhan nọ. Wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ nọ. La kunu wa, vbe na miẹn na. Wa gu mwẹ san di wẹ. Ah? Okay, I wa kpa vbe owiẹ, I wa ya miẹn eso iwinna rre, igho ne iran vbe rhie wa vbe a le evbare, wa i wa rhie evbare nẹ, wa wa ogho ogho rre vbene u gualọ emwi ne ọ wia. Emwi ọkpa iwinna wa ma wẹ school wa ma yo. Wa gie ne ọ ma hẹ egbe, wa gie a rhie sa mẹ na rhie evbare vbe owa. Ha? Wa dẹgbe try nonsense na. Emwi a ye uwa eva miẹn. Eya ma lẹga wa. Gọ, vbene wa gu uwa na. Baba, wa fi lele wa. Ẹsẹ, ẹsẹ, vbene gha ghọghọ. Rubbish. Wa dẹgbe try nonsense na. Kana biẹlẹ na. Iviokua, Iviokua, ẹghẹ nọ. It's good to be home, man. Hey, even the aqua. Eko. Ihọnmwi mwẹ, Satin mwẹ. Avbe mẹ, emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ a die emwa. Ọ re wẹ te ẹmwẹ ibude ikpẹn ne I khian te rhie nuẹn emwi mwẹ. Ọ re wẹ, ma miẹn vbene ima ya ru owa na kẹghẹ a dee. I wa ru emwi ọkpa ne ọ wa rhie ọmwa ya ne ọ kan ruẹ. Ọ re wẹ ne uwẹ rhie okhuo. Avbe mẹ rhie okhuo. Rhie okhuo. Okhuo ẹ a zọ sẹ, u rhie okhuo, okhuo ne ọ ra biẹlẹ nuẹn. U do vbe rhie ba ima vbe owa na, ma ya koko aro, a koko a manage. Ẹ i gualọ ovbi mwẹ lahọ. Lahọ ovbi mwẹ, yo ne u rhie okhuo, ọ sẹ. Je, irẹn emwi ne u khare, ẹtẹtẹ ma. Je, mẹ rhie okhuo nian, wẹ rre evba. Eyẹ wẹ ivbi eva, eni rre evba, mẹ ọ koko iran, mẹ ọ rhie igho ne uwa, a le evbare. I vbe do rhie okhuo ba, I vbe do koko, koko okhuo nian rrie. I do koko emọ nọ vbe, ye, okay, mẹ a khian ke suẹn vbọ ni. Mechanic, emwi kherhe kherhe ni ẹko ni, I vbe rhie igho a die owa. Unu vbe rhie ne uwa na vbe ya le evbare mwa ye. Vbene ẹvbo na i wa kha ẹre na, uwa rẹn ke suẹn vbe do rhie okhuo rhie ba na vbe ye na. Vbe do biẹ, ma understand ye. Ẹtẹtẹ ma, ọnii ya mẹ wa o. Lahọ ovbi mwẹ, I họn emwi ne ọ rhuọ rriọ, I họn ẹmwẹ ne u ta na, ẹmwata nọ. Sokpan wẹ khian ghọ ni, ẹghọ ni ovbi mwẹ, rhunmwuda wẹ gha ghọ ni, u khian rhie okhuo dẹdẹmwẹdẹ. Lahọ. Ye, ẹvbo na cast, ẹvbo na vba cast. Irẹn, sokpan la wowo nọ, vbe ọ rhirhi a ye, u gha vbe do rhie ẹre ba mẹ, zẹ vbe iyọmọ, irẹn vbene iran vbe ya vbe te tobọ ẹre igho ne u rhie rre. A ẹko a te tobọ, a te vbe rhie okhiọn mwẹ kpo, a rhie ọghe expense yan gie, a si ẹko otọ. Ne u la ovbi mwẹ, I ho ne u rhie okhuo ne u gha biẹlẹ. Usẹ ne u sẹ ne imẹ kẹkẹ ivbi etuẹn na, ne a miẹn wẹ ovbi uwẹ, ọ vbe a ru uwẹ ẹre, na ne u vbe koko. Lahọ ovbi mwẹ, lahọ. Ọ ma ye, ọ ma ye. Irẹn ne u kha wẹ sẹ. Wẹ, irẹn ye. Irẹn na, wẹ a wa rre phone na nẹ. Iye mwẹ, wẹ ghe dọ ọmwa gu wẹ tota. Ẹmwẹ mwẹ, te wẹ ne I vbe ghẹ ẹdẹ, e ya vbe de yọ. Vbe la yọ nian, dia vbe miẹn ọna mu mwẹ ladian. Wa wẹ gbegbe vbe Africa. Dọ vbe la yọ. Oh God o. Tracy. Yeah. Eni tama wẹ ya ye odẹ ye vbe akhuẹ. Since ne I ya vbe mẹ vbe miẹn, wẹ ne I ya miẹn ya train vbe miẹn. Eni I khama wẹ. Ọ wa vbe de yọ vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ khama mwẹ wẹ orhiọn wẹ te u khian sẹ emwi iran ye owa wẹ ọkpa khian. Babe, wọ kọ na. Ẹ na miẹn wẹ mẹ rre owa, wẹ ọkpa rrie odọ iye. Ẹ sunu nian, ọ sẹ akate wa rre owa. No. Ọ sẹ na tama wẹ, irẹn wa lele mwẹ nian, so I wa khama wẹ make na get ready. You prepare egbe wẹ. I ya khuẹ nọ o. Ma gba yo nian, definitely ma gba yo. Mẹ ọkpa i ti yo. Confirm. Sokpan ọkpa nọ. Unu ẹse kini yeye, ọ gha viọ obọ nuẹn, I khian wa ghe wẹ. Rhunmwuda, I ma na rre u miẹn iye, ọni ma nian. Babe, ma vbe uwẹ hẹn wẹ, unu wẹ gi mẹ elu, a rhie set awọ nọ na. Ọ ma sẹ ne imẹ khian ya miẹn chance. Ya vbe sẹ evba ya vbe gu ẹguan. I wẹ I do a ka bata vbe khian viọ ye owẹ. Ẹhẹn, babe, where the song? Ma ladian na. Ẹ vbe ladian na vbe ya rhie okhuo yọ. Wọ tọ nọ na. Ha, da vbe ladian. Vbe imẹ a wa vbe ba. Vbe imẹ a lẹlẹ Nigeria ba. I do a gho dukhuan. So, babe, I come enjoy. I know the I really enjoy. Enjoy. Money dey. Igho rọ nian. Yes now. Answer. A wa lu igho. No time. A wa gbele. My friend no dey lose guard now. I do rhie emwi. I know my friend. Benin go cast for my matter now. Na me come o. Uwẹ mianmian. Ivie. Money dey. Ivie ni ivie. Hey! Igho rọ, I trust you. Emwi ne ọ kha ru owa na, ẹ je mwẹ o. Emwi ne u le nu wẹ na eva, emwi ọkpa wa ya gbe ya lẹ ya. Ẹhẹn, I ghi rhie ba ẹre, I ghi rhie ba ẹre. Gẹgẹ emwi na ta. Wagọ na mu, wagọ na mu. Ẹsẹ yọ e. Ọvbokhan lẹ evbare fo. Ẹ o, lare iwinna evba mu wa. Udeghe emwi nọ o. Ẹ o, uwẹ rua, uwẹ ma miẹn te imẹ winna na. U ma miẹn te iwinna na vbe ọkhan na. Iwinna dọ, ọ khẹke ne ọ gbe iwinna. Ẹyọ nọ. Ẹ wa ni winna evbare na mu uwa. Imẹ ma wa wẹ. Ha, ẹmwata. Mẹ ma tama wẹ ne u gbẹn. Lare ma ni winna evbare ne ọ mu uwa eva. Iwinna evbare ne ọ mu uwa, ẹ ọ mu imẹ. Lare wẹ nọ ye vbe na ghe gangan na. Vbene u sẹ vbe owa na. Ọvbokhan, a miẹn vbe gbe uẹ. A mu evbare ne uwa eva. Ọ diọn kẹ emwi ne ọ sunu, u lọ ẹre fo nẹ. Vbene u rhie ẹse, ọ ye vbe akọghẹ ebe vbe rriẹ. Ye ne pian pian. Ghe ọmwa na gbọn ye. Ha? Wẹ rhie egbe sẹ vbe owa na. Ọvbokhan. Egbe uwẹ na de tu mu ẹre ye oghe evbare nuẹn, I gha miẹn otọ ẹre. I gha miẹn otọ ẹre. Ghe, I wẹ ne I khama uwa, wa ma na gua vbe owa na. Wa ma na gua ibiẹka na, wa ke gie mwẹ ivbi ne ẹkhọn mwẹ. Obọ mwẹ na, obọ mwẹ veva na ya nọ uwa mẹ. I gie uwa ivbi. I gie uwa ivbi. Rere wẹ na. Awẹ ne ọ ye vba wa zẹ dan ne ọ ka nẹ ẹdẹgbe ni, ya ghe mwẹ. Ya ghe mwẹ. Vbene I ke wa rhan mwẹ eva, you let like marry. Rhunmwuda iwinna na. I ta ẹguan, I na wẹ, wa gualọ ẹghẹ ne uwa la, uwa miẹn ne ọ gie gbe uwa na. Ẹ uwa ma ẹdẹ ne iran koko. Emọ ya mọ sọnnọ. Iwinna evbare mu uwa, wa sọn ẹ. Wa ru gha rrie evbare, iwinna evbare mu uwa. Emọ dan. Efe. Life na ma easy ọse mwẹ. Ma easy. Ya wa ru ẹghẹ dian, ru ẹghẹ dian. That is, emwi ne I ye mwẹ gha gu mwẹ guan vbe ẹdẹrriọ wẹ ne I rhie okhuo. Ẹ i te ma o. I do ru ẹ, I do mu iye mwẹ evba, ivie eva vbe rre evba, ghẹ ne I wa vbe wan nẹ, I do mu expenses ni, vbe do rhie okhuo ba ẹre, a vbe do, ẹ ma rẹn ne I ya mẹ wa ro, ẹvbo na ma easy. Osa, ẹtin ẹmwata wa ta nẹ, ẹvbo na ma easy, agbọn na ma vbe easy. Ọ ma easy, ọ ma easy, ẹ ovbi ogue ya kpẹ usẹ. A rẹn wẹ ọ ma easy, sokpan vbene u ta ban wẹ ẹmwẹ ne I ye ta ni ghẹ tẹte ma, ẹmwẹ ne ọ ma ẹre nọ. Wa do ghẹ ẹre, igho rrọọ, igho rrọọ o. Vbene ukpẹ ya khian ne ọ wan ya khian, ẹmwẹ emwi ne ọ khian usẹ wẹ ne ẹ rhie okhuo. Emwa eso vbe rrọọ ẹghẹ ne iran ma na rhie okhuo usẹ ikpọ. Iran wa rhie okhuo ne Osanobua vbe do kie odẹ fo ne iran. That ọ ghẹ ma emwi ne ọ ya rhie. Iwẹ ne ọ wẹ ne u rhie okhuo, ọ ma vbe kọn. Sẹ ne u rhie okhuo. Uwẹ ma ye iwinna vbe na. Brother, I rre nẹ, ọ ya rẹn wa do miẹn wẹ na. Na so ghẹ ẹvbo na rhia nẹ. Ẹvbo na wa cast. La, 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 slow wẹ, La ni sẹ, wọn gbọn na. Ọsọbọ ye egbe nẹ. Wa eva vbe tota ke egbe nẹ. Isusu wa vbe suẹn. Isusu ni nọ la wa ẹkpo, a vbe suẹn, a vbe tọn uhunmwu mu. Iye wẹ nọ suẹn. Ọghe ọvbokhan tua gbe owa na. Ẹ o, Osanobua. Ọdiọn. Ma ye nọkhua ghe mwẹ, vbọ khin? Ma miẹn, a ru uyinmwẹ ne uwa eva yin, ke otọ gha dee. Eo, uyinmwẹ na ma gba vbe mwẹ. Ọ ma gba. Rhunmwuda wẹẹ, ivbi eva, ẹ i re uwa eva khin. Ma rẹn. Sokpan ọ na do ye vbe na miẹn wẹẹ, eghian eva, ẹ i re uwa khin, ẹ i re uwa eva khin. Wa ghi ivbi eva, eghian eva, ẹ i re uwa khin. Osanobua ne ọ la ọ, ne ọ ye uwa khin ivbi eva, eghian eva ni ne ọ viọ ẹre uwa kpo rre. Wa la vbe mwẹ, ma miẹn uyinmwẹ uwa. Kevbe a filo uwa kua kẹghẹ a dee, kevbe a khulo uwa kua da ra, kevbe a ye obọ mwẹ do ru emwi ne ọ ma khẹke vbe egbe uwa. I gha gba aro ghe iyeke, I na ya ghe vbe ọ sunu vbe ẹdẹso. Ye vbe ọ khin na? Kpo ni ẹ i viọ yan mwẹ mwẹ, ẹ khọn mwẹ, I hẹn vbe ọkhọ mwẹ ghi ru. Eu! Yo, si, u du emwi na ma nẹ. Eu! Ẹmwẹ iye uwa. Iye uwa. Eu! La mo ku eve yẹn wa na rre. Ne ovbi mwẹ. Ẹkpo rriọ vbe ọ khian biẹlẹ uwa vbe ọrẹn vbe egbe. Vbe hospital. Mẹ i gha do tie emwa wẹ ne I gha wa, ne I gha ghọghọ ẹre, imẹ bi viẹn eva ikhuo ikhuo. Eo, I ghọghọ ẹre o, I ghọghọ ẹre o, I ghọghọ ẹre o, I ghọghọ ẹre o. A i sẹ ẹkpẹ na tie doctor, I ghọghọ fo, ovbi mwẹ vbo? Doctor wẹ, ebo ne bun, ebo ne ọkọnkọn ne iran zẹ, ne ọ wu egbe sẹ ne ọ rrọọ. Ọ wẹ, madam, I'm sorry. E sorry ni ghi la ọnẹ na wẹ, e sorry ọghe nọ khin. Evba doctor na khama mwẹ wẹ iye uwa kpa. Osanobua. Ọ kpa rrie emwi na wa. Ẹdẹ ne iye uwa biẹ uwa, ẹdẹrriọ wu. Ah! Iye o. Iye. Ẹdẹrriọ iye uwa wu. Iye. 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 Iye, ose, ose, ose. Iye, na. I gha ru ẹkẹghẹ a dee, ẹdẹ ne iye uwa biẹ uwa, ẹdẹrriọ iye uwa wu. Ah. Mẹ na, ọ koko uwa, ewẹn mwẹ na ya koko uwa. Ewẹn mwẹ na te khui nẹ, ọ ma i gha la, wa ghi zẹ siẹ, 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 ọ na i do a la. I ya koko uwa. Wa la ovbi mwẹ, wa la, wa gha yin ise. Eghian eva ni wa viọ ehiẹn kpe uwa rre ne uwa gha viọ eva ne uwa la ovbi mwẹ. Ne uwa la ọ. Wa ghẹ ru yanghan yanghan yan, wa ghẹ ya mwẹ talọ, ne uwa gu mwẹ miẹn ehe na tọ ne I vbe rhie uwa, ne uwa la ovbi mwẹ. Uwa ru emwi ọkpa, ne uwa kuku gbe, ne uwa rhie evbare kugbe, wa la ovbi mwẹ. Ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ na ma uwa, ne uwa la ọ. Erriọ ya wu. Ọbalọ baba. Iye la. Ubẹghe. Kemwi kemwi ne ima rhirhi ru wẹ kẹdẹrẹ ne a dee na wo vbe ye ghi ma vbe gu ẹre ya bi ima. Ọma wa, I ya bu uwa nẹ, imẹ wa. Kẹ na kpa ma ghi ya gha wọ orhiọn rẹ wo. Ẹhẹn, wẹ sẹ imẹ, ẹmwata. Ọma wa wẹ sẹ imẹ, do uwa vbe ru vbene uwa gha re. Ọmọ, imẹ ovbi mwẹ. Imẹ a deghẹ uwa kha vberriọ. Wa wẹ sẹ imẹ. Ọma. Eo, wa Osanobua wẹ sẹ, Baba wẹ sẹ. Eo, ọma yan. Osanobua wẹ sẹ, Baba wẹ sẹ, ne ọ mu uwa rere vbe rrie otọ. Tracy. Yeah, Ivy. Ya wẹ ne I ya service imoto na. Rhunmwuda, imoto na ẹ khian mu mwẹ sẹ do ye, wẹ ma gha travel. Te I gua ya service ẹre. Hey, no, man, no. It's a good idea. Not bad at all. That's a good idea. Ẹ wẹ kẹkẹ ne ọ service ẹre, imoto na ọkhọ wa gu wẹ vbe owa. A mẹ o mẹ kere wẹ service ẹre nẹ, u wọn mẹ. Ẹn, wẹ dede mwẹ ne uwẹ wu, u ma rẹn anything uwẹ. A mẹ uwẹ nẹ, mẹ khian do a suffer do a wẹ nian. Ivie, wẹ wa guan vbene a miẹn ghe u ma rẹn mwẹ. Ẹ o, wẹ ma rẹn ghi mẹ gua fi moto. I gha wa ye mistake ya mu moto na ya baba. Express iran na rrọọ ẹre ladian. A rrọọ ẹre ne ọ khin na, I do a ta wẹ na do dọlọ ẹre. Wẹ emwi. Ọ ma, a vberriọ, I ma ya ru shopping, ma dele emwi owa. From there, ma ya service moto. Oh, I'm ever ready. Ọjọ trigger wẹ. Wait, I'm not going to look sexy. Where you be cash with From there, service. You know I dey be now. Ah, Kala, Kala. Paul. Yeah. Wẹ wu moto wẹ? I do service ẹre. Ya service. We do service ẹre. Okay. Ọ ma kie na. Thank you. Wẹ kie ẹre nian, ọ vbe lọghọ na kie a. Emwa na wa ru. Wẹ sẹ. Wahala rrọọ na. Wa relax emwa na. Ye gẹdẹ ye. Ya service. Relax. La uzabọ rre o. Ige baba. Tọ. Wa bi o, baba. Mẹ, ah, ovẹn na, ẹ ma sha, wa like ovẹn na. Japa. A guy ni nọ service motor. Yes. Ọ ma mwẹ respect nẹ. Wa guan, wa wan. Oh, I ma understand. Wa wẹ ne I ta yo. A guy ni nọ service motor wẹ, ọ wa mwẹ respect. Even wẹ ya gie yo alone. Ehọ mwẹ hama mwẹ wẹ u mwẹ interest ne boy ni. Ghẹ ne I tama wẹ. I dẹghẹ nẹ wẹ ẹmwẹ boy ni ọ khian rhie mwẹ mudia. I dẹghẹ nẹ, ne ima hia, ne ima eva hia gu iko rre. I better step back. Vbe ọkpa khian, ọ ma sẹ vberriọ nian. Tracy! Ha, rubbish. Rubbish. Ma na gba jẹ ke ra si vbe iju. I don't understand. Even the guy may respect. Is there anything wrong with that? Ọna vbe sẹ na vbe gu iye a? Tracy! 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 Wa ku yin vbe a nana? Emwi ne wa ta kherhe, uwa mu sẹ vbe a re. Ọ ma sẹ vberriọ nian sẹ mwẹ. Eh, a i gba gu nian. Ah, anyway, I khian ya miẹn guy. Are you serious? I tell na, I tell, I tell now. Esi mwẹ deceive vbe ye ye. I tell. Oh, ọnii ọ ya wẹ wẹ ne I lele wẹ ghi ma hẹ aro shopping. Rhunmwuda u hẹ ẹghẹ ọnii ọ bọbọ mwẹ egbe, ne I lele wẹ, ne I ma miẹn imoto ne ọ rhia nii, ne I ma ya miẹn ọẹn. Ẹ o, a gbe iwẹn ni wẹ wẹ hia miẹn. No now, not for your type. Ẹghẹ ni e type wẹ, ẹghẹ ni a gbe iwẹn nọ. Gold digger down, ẹ go anything. Wẹ go vberriọ o. No, if you wake up, wake up! Tracy! Please, please! Ọmọ na gbọnọ nian. Ah, ah, a gbe iwẹn nọ, wa tie nọ. After all, ẹ ritualist, ẹ armed robber, ẹ kidnapper. Iwinna obọ ghẹ nọ, emwi ne ọ lẹ, ọ ya rhie evbare. Ẹ gha tie a gbe iwẹn, ọ ma sẹ vberriọ nian. You're my friend, baby. Point of correction. A boy ni, ẹ class wẹ. Ẹ class wẹ. Eni ne uwẹ wa kele ban, armed robber, kidnapper, rapist, ọrọre ne u kele ban. A boy ni ma vbe ni, ọ ma vẹ ọdọ. Ọ ma vẹ ọdọ ni ye ye. Ghẹ ne I tama wẹ, u na kẹ ẹvbo ebo kpa. U sẹ ẹvbo ebo aro dọ ni, u ma date black boy for many years. U na die Nigeria, u na wẹ black boy a do mu yan. My friend, you better wake up. Ọni sẹ na, you're my friend. Ah, no! There you go. Chi! Tracy! Easy. Anyway, I am your... Please. Alternator na, alternator na, you understand that? Eh? Ọ vbe do ru, iran ghi vbe dẹgbe rria. Avbe iran na ni ke odọ ẹre na te nẹ. Emwi iran i lọghọ. Eh? Maria, why do miẹn wẹ? Okay. Vbọ ye? You see? When we there on Mami Egbe, it was so brief. And Mami Egbe ya collect number wẹ. I know you are busy. Anyway, you go need number so that you are so wa. Go need do work. Type ẹre. Okay. Type ẹre. It's a way. Ọ ring ya? Eh, ọ ring. Okay. Ẹvbo rẹ a tie ya sẹ owa. Wẹ sẹ. Bye bye yo. Bye. Wa mose. Wẹ sẹ, ọvbokhian. No, come on. Come. Emwi ya ye na. Yes, mẹ wa wẹ na mose. Wẹ sẹ. Ẹtin Osanobua nọ. Kọ. Yo. Ọmọ na rre vbe na. Wa tie ruẹ? Osaẹtin. Osaẹtin. Osa gele ẹtin ruẹ. Osaẹtin. Tell me more about yourself. I wa ni little thing about you. You understand? Ma gba each other. Okay. Erha mwẹ late nẹ. Erha mwẹ na biẹ ọmọ eva, mẹ vbe okhuo. To ese ọnukhu ne ọ rrọọ na vbe do late, ọ biẹ ivbi eva. Iye mwẹ do koko ima. Eyo. Ọre, ẹ do wan na do wẹ iwinna, ẹ ya wẹ mechanic ni. Eya. Mẹ i vbe gba ọghe iran. Iye mwẹ kẹkẹ ivbi etẹn mwẹ ivbi eva ni. Vbene I rhirhi miẹn, ne I vbe khuan evba, I vbe rhie nẹ. Te ima ko ya manage. Eya. It's a pity. What a sad story. It is well. Emwi ya ma. Isẹ. Ẹ worry, eh? Ivbi irẹn wẹ nene iran, ẹtin Osanobua, emwi iran ọ de yọ. Feel free to call me anytime. Feel free. Okay. Owa na wa wẹ nọ. Anytime go and visit me, you are always welcome. Okay. Call Osaẹtin. Osaẹtin. Ivie, ghẹ, iran wẹ, tu mẹ asọ kpọkpọ bọ, enẹ wẹ tu. Ivie, ẹ o, ekhue wẹ wa mu mẹ. Ekhue wẹ mu mẹ. Ah, ah, ize ziọn, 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 imẹ tin, ne ya salọ yọ mwẹ kọe na wẹ ni ta ladian. Ivie, ekhue mu mẹ. Ekhue mu mẹ. A na miẹn wẹ, ọ le mechanic, ọ lele. U i wa lo ẹvbo ebo ya fo fẹẹ. U ma lele blabọ ekpẹdẹ wẹ ọkpa. U ghi sẹ Nigeria nẹ, e blabọ na khian ọkpa miẹnmiẹn. Aja, ọnii da mwẹ vbọ. Ọ kakabọ da nẹ wẹ, e mechanic ne mẹ, wẹ mechanic, u yi ya mu ye egbe. E mechanic, ọ wẹ do a lele. E mechanic ọmọ vbe ogue ne ọ rrọọ, ẹ u lele. Ne iran gie ohunmwu isi iwinna, errand boy. Ah, Ivie, wọ na gbe. You too do this one. Uwẹ gbe. Ai, dọe. Dọe. I wa gie wẹ sẹ uwa, uwa ta nọ yaga, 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 yaga. Ọ ka wẹ a? Wọ ne interest mwẹ a? I ma understand it. Wa vbe gu mwẹ gige, ege na ko. Na you get my interest for me? I wẹ ne u lele mwẹ ya miẹn guy ni, u wẹ si yo. So why, da wẹ na? Degbe wẹ na i na ba nu wẹ na? Emwi wa wọn ni wẹ. Mind your business. Wẹ ni tama wẹ. Ye mẹ. Mind your business. Mechanic no gbọn wẹ nọ rọ. Let me tell you for your information. Mechanic nọ mwẹ sua, wẹ ka te wẹ. Fine boy. Oh, ada. Ẹ o, Ivie, vbọ na fẹ boy? Vbọ na fẹ boy? Fẹ boy ne iran lu igho na i ye nẹ. Ọnii da mwẹ vbọ, ọnii rhie gie ọmọ vbọ. I je rhie na ni, iran miẹn mwẹ fo nẹ. Iran miẹn mwẹ fo nẹ, vbe iran miẹn wẹ Ivie, wẹ okpia ne bu ebu. Okpia ne ọ rinmwian mwẹ vbe owa. Hey! Emwa ya ni te rhie ọghọ mẹ vbe rhie na na, rhunmwuda Ivie iran rhie ọghọ mẹ fo. Iran ghi respect mwẹ, ọ fo nẹ. Ah, Ivie a ghe ru, a ghe ru. A na miẹn wẹ maka, e mechanic. Ẹ de mechanic nọ vbe swag nọ rrọọ. A vbe ni ye uniform rrọọ, ẹ Ivie ya lele. Ọ vbe ya lele maka, ne iran gie ọhun, errand boy. Ọ kakabọ da mwẹ, ọ da mwẹ egbe Ivie. Sokpan ọkpa nọ, ẹ sirra mwẹ sunu. Ẹ sirra mwẹ sunu, ọ le mechanic. Yo wa kẹ na dia. Ẹfe o. Okay, mẹ ma wan understand. Again, na we gun mẹ zobọ zo wẹ, wa disturb mwẹ. Wa disturb mwẹ, mẹ ma dey understand. I rre mechanic workshop, wa do disturb mwẹ all the time. Huh? Ọmwa Osaẹtin, vbe ọ guan na? Vbe ọ ma ta, u ma understand ekene matter na rrie na. Ghẹ gun khama wẹ do ma hẹn. Vbene matter na, vbene uwẹ kha mẹ sẹ vbene na. Ghẹ egẹ na, ọ wa love you. Ọ fall in love nẹ. Fall in love. How? Fall in love. Eke chigọmọ ne uwẹ wa miẹn ni, chigọmọ ghẹ zọ. Love ni yẹ wẹ. Wa wẹ, mi wa le kẹ vbe ebo wa kpa vbe ya, ma mi okpia nọ, vbe mechanic vbe na, vbe okpia mu sẹsẹ vbe ebo. Mechanic kẹkan wẹ ghan do asikan lele vbe na. Osaẹtin, wẹ wẹ ghẹ unu address tattoo na, khama wẹ na wẹ, e mechanic ne ọ gbe tattoo na wọ mwẹ plan. Ghẹ kere wẹ miẹn na. Wẹ kha mi mẹ nu ne ọ si na mi mẹ wẹ, e mechanic ne ọ draw tattoo mi ne ọ si na kate na khana lele. E December wa rre bọ wa lẹ. Si tattoo na, e ma rhunmwuda ikhuo ya gbe tattoo. Iyobọ ọkpa kan hiẹn wa advice wẹ nu wẹ. Ghẹ ọna wa kpa ne December wa dẹlẹ singlet egbe nu yọ na. Gian bẹghe mi a do service imoto. Ọni wẹ ta na. Ẹ na. Wẹ imẹ bọ ya dẹlẹ imoto yi nia. Ah, mechanic ne ọ gbe tattoo. Ah, iwinna ni ma dẹ mu mwẹ. Ọ ghe gẹ na mẹ wa ho na, mẹ wa ho, ọ wa rọ mwẹ yan, mẹ wa ho na, ọ wa disturb mwẹ. Ẹ disturb ọ ma gbe. Wa shi gọn mi mwẹ. Osaẹtin ghẹ, advice ọvbehe ni vbe nuẹn. Ghẹ again, ọ rre tattoo na wẹ a suẹn a miẹn na. Again na, la wo mi kpẹrẹ wa khama. Ọ vbene ọ wa rre na, wẹ toast, wẹ wa koko yọ. Gian toast wẹ, rhunmwuda wa toast wẹ okhian a zigho. Okhuo a toast okpia, okhuo ni a zigho. Okpia a toast okhuo, okpia ni vbe a zigho. Wẹ wa zigho get toast wẹ fo. Ẹmwata wẹ ta na, wẹ sure. Ọ wẹ ghe ọ ta ẹfun wẹ, wẹ, ọkpọlọ ko nu wẹ, and then wẹ, yes, I do. Wa enjoy egbe. Egbe ọ vbe work vbene u ya ta na. Egbe ọ ya bi ọ work nẹ. Imi a wa ya wẹ mechanic na. Emwa ne ọ dress tattoo wẹ na, ya yi ghe ọ ma wu. Ah, Otagbọn, nu gẹ, gẹ, gẹ. Can I fall in love with mechanic? So, emwi ọkpa wẹ wa wẹ gẹ. Ẹ wẹ ya te yes, I do ni nẹ. Wẹ ti do rhie la wa vbe de a mu baba. Una ye ti mechanic wẹ ni ya lọ e. Ena egbe egbe ye ẹvbo ebo. Enu wẹ ta na wẹ wẹ ni mẹ calm down. Wẹ wa calm down. Gie ko toast wẹ fo. So wa se wẹ wa ko yọ e. Ẹ yẹ lẹ luẹ luẹ ni fu ẹvbo ebo ni. Awo, awo, wẹ wa vbe ta na. Iye ne agbọn ma wẹ ni. Ọ ma, ma. Ni wẹ na khama wẹ nu rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo, sa ma hẹn ruẹ nẹ. Get me? Wẹ se, wẹ se. I wan learn mechanic too. Ọ ma. Hello. Lao, lao. Ah, yeah, yeah, lao, tu, tu, get gbogbo. Mechanic ni wa ya ru ẹ na. Ah. Ọghe Benz wẹ se wẹ abi ọghe Peugeot. The man ni wẹ, wẹ ni wẹ. Nah. Wa gu mwẹ guan guan, wa sẹ da. Wẹ dey busy, ma wa rrie ọyọ. Na wẹ customer wẹ ka kpa wẹ. Ke gu wẹ gu. Darling. Iwinna na. Ọ ma ye mwẹ, I ma like ẹre. Iwinna gbọn wẹ nọ nian. Lahọ, I wa mu fi iwinna na werriẹ. Think any business, any work ne uwa ti ru. Ya wẹ nuẹn. Lahọ. Ugbẹn wa rre. Ẹ mẹ sunu ta, ugbẹn wa rre. Okay, ugbẹn wẹ iwinna na mẹ wẹ, ẹ ya rrie evbare. Iwinna wẹ ne uwẹ ne i do. Huh? Ìyẹn wọnú wẹ, ó ní ya rrie evbare. But there are a lot of jobs, business you can also do. That sponsor, yeah, I will do anything for you. Are you sure? Yeah, well, me, I sure yo. Ekwe na na mu mwẹ nian. Okay, okay, no, no. You just give me 3 weeks, 2 weeks, a month. You just give me a month. Ni wa wẹ. A month. Ẹ na. Wa ye ma nu gbele, ma nu kpa iwinna na re. Awo, you ni kpa, ni o ẹse na, na vbe nian. Business ni o ni, ni ka bọ vbe nian ni wọn. Ẹ wọ na. Wahala. This one will give you a joy. Yes, sir. Oh, baby. Bye, baby. Am I saying any close? Yeah. It's true now. Yeah. Yeah, change. Isha! Ah, ah. Ọni ni tana na iwinna gbọn wẹ wa do na, I ma like ẹ. Ọ iwinna wẹ ya ke gbo ẹ. Ah, u ya clean egbe ni bala mẹ ke gbo. Ọmọ nian. Wẹ miẹn ovẹn owiẹ na. Ẹ na rẹghẹ o, mẹ de vbe rere te akpa vbe na. Ihọn vbe mwẹ, ah, ovẹn ne ọ wa vbe ke owiẹ balọ egbe na ẹre na. Wa yọ na ma le, wa ya le emwi. Later. Wẹ sẹ. Wẹ kpe vbene uwa ya rhie evbare si iwinna. Ya ozo. Kọ ye. Iyare, iyare o. Yan ye. Ẹ wẹ mẹ o. Baby. Yo, sister. Baby. I te gualọ ne I miẹn yọ. Vbene mi rrọọ na, vbene mi rrọọ, even sef, ẹmwẹ uwẹ mẹ ka vbe ka te ya ma ẹna. Really? Ẹna, te mẹ vbe ma ye. Oh my goodness. I can't wait to see your mom. And yeah, I want to hear what happened. Set, anytime we wa. That way. Problem mi rrọọ. Ya vbe na ya nu wẹ ru ni mẹ. Ya ke agba khian. Okay. No wahala. I love you. I love you too. Ya school ladian na. It's true. Yeah? Oh, okay, no wahala. Wẹ na khian wẹ? A kha ya dee ni. ATM card mwẹ. Anything I khian dee, I khian pay you. Okay, no problem. Say so. Yeah, really, yeah. Mo need barbecue. Ari. Ọni eva uwẹ. Wait. You drive me now? Where? Eh, oh. Eh, yeah, I drive. You are out. You are the man. Let me alter your passenger seat. Me, we're driving. Okay, drive the motor. Oh, man, no problem. Okay, here. Okay. Efe. Amen. Boy, ebi ya, you know, ọ fi three. Ẹ, ọ ye vbe, ẹ mẹ ye gbe na. Uko. Efe, my brother, e girl ni mẹ go gbe. E girl, uhunmwu khama mwẹ ghẹ ne uwẹ kita nọ zẹ egbọ rrie fun. Erita. Uwẹ ni relax. Wẹ gẹ na, e che. Ye go. Ọ gha mwẹ họ. Eh, mẹ kẹdẹ ke họ. O ma mi mi. Eh, package mẹ. Ai, de ne wẹ mi na. Wẹ ghe polo. Wẹ ka ye gbe na. A vbe wu ne mo bọ na, la tọ ti mo tọ u de vbe ki. Ra me u ghe. Sati. Again, I ghi lele ẹse owa ghẹ. Again na, ọ fo na. Igho yẹn. Ọ wa vbe igho. Yeah, na. Emwi ke emwi rhirhi ni dọ wa, ọ wẹ ni ta nian. Eh? Hey! Agbọn ma give am, agbọn ma give am. Sati ma khama ghẹ na wẹ. Ziegbe. Ghe, la wo mẹ ko nẹ nia. Aho, a rere wẹ. A wa rere tue 4 litre yi iran e. A rere wẹ, a rere wẹ. Vbe ghẹ yẹn ghe tue ẹko emwi kherhe kherhe. La wo wo. Khama u miẹn ghe suit mẹ. Because mi ya wẹ best man lele uwa, wa vbe de nene suit mẹ. Izigho mẹ ye marriage wa ye. E marriage ka te na, a zigho yọ. Ọmọ, ọmọ, iyọn, iyọn nẹ, iyọn nẹ, wahala rọ, wahala rọ. Ai! Ghe, du ma mu egbe na, rhie ẹko ya miẹn ọka gbọ ghian. Ka ma wẹ ọtẹn mwẹ a do rhie okhuo. Kọ, mẹ rere gualọ anything nọ slow down. Awa ba ya wẹ ziegbe. Ọ sẹ mẹ na khama uwẹ wẹ, ah, imẹ do mu uwẹ na wẹ, uwẹ ni relax ẹghẹ ne ghi mi ya gha ma. Eh, sati. Imẹ bu uwẹ a ghe, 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 ghe. Ikhu, bu ya fian ọria. Ẹwu ne ọ viọ nuẹn na, te ọ viọ nuẹn, ne u ya gue tattoo ne okhuo vbe bẹghe ẹre. Erha mwẹ o, Ọdafakate. Ọdafakate. Ẹfe nọ si vẹ. Ọga khin. Ghe, okhuo nọ kẹ vbe obore akate nia, nọ kẹ vbe obore. Ọ na si igho a ne okpia, vbene ọ lo nuẹn na. Wọn igho bọ wẹ da vbe khara. Uhia, ulu ẹtin mechanic nẹ. Iye, la wo wo wẹ ne u tue 4 litre yọ re. Yeah, very soon, very soon. Ifẹnmwẹ ọkpa, imẹ ya gbọtẹ eva, ivbi eva wa biẹ. Akpa ore. Ye, ọghan wa rhan mwa na, ivbi eva wa biẹ. Wa settle down. Ẹ na. La wo wo, esutu mwẹ, wẹ bo wa ke dọ rre. E wahala rọ. Iye. Mẹ arrange emwi ya nẹ, you are my best friend. Hey! Ya rọ na. La wo wo, la, wẹ, a, bo wa ke nọ fe. Ọ rhugbu iba, tatọ vbe ba sọ, gẹ vbe sọmọ obọ ghẹ. Emwi ya mọ sunu, ọ i mẹ bu wẹ a dee na. Mẹ a khian kpa ban igualọ emwi eso rrie. Nuẹn na ma. Nuẹn na. Ẹfe, ẹfe. Ghe mẹ ru, ya vbe gualọ ọkpa o. Emwi ne mẹ, ọ ghi ko, you know, ma bẹghe. Iya, wa miẹn mẹ giẹ. Ighe wẹ ne ọ dia de vbe mwẹ, oyi mwẹ fi werriẹ, fi werriẹ. Ha, ukpọn ne ọ mose, ne ọ mose a ghi mẹ vbe egbe uwẹ. A te miẹn ọna vbe egbe mechanic. Ye, wẹ a gu wẹ guan. Iyọn vbe mwẹ gu mwẹ guan. Si mechanic. I na winna ni. Ọmwa okhuo, ọmwa okhuo ọkpa. ne uwa do a ni dọlọ imọto ghẹ yi. Wa do like mwẹ, wa dele emwi ya mẹ. O, yọ dele, yọ dele mẹ na. Ẹmwata vbe mwẹ. Aye, ọ ma gbe rre, ọ ya mu sẹ ye. Ye, nọkpa nọ. Ọ kẹ wẹ ebo rre. Akate. Akate nọ kẹ wẹ ebo rre. Ọ kẹ wẹ ebo rre, wẹ wẹ. Ijime. Ọni wa je na ye. Ọ wa mu emwi wẹ mu kan okhuo nọ kẹ wẹ ebo rre. Ye, ọ de nice na. Ọ de nice, ọ de emwi gun mwẹ, I kue vbe nọ evbare, ọ si egbe si mẹ a rre evbare, mẹ a rre vbe ota nọ, wẹ ne I do rri evbare, wẹ egbe wa wọ, I wa relax. I kha, vbene mẹ te wẹ a wa te ke iwinna ne uwẹ, iye rhie vbe mẹ rre mu vbe egbe mẹ, wẹ ma I kha vberriọ kẹghẹ a dee. Ha, a ru mẹ vbe asotọ kherhe kherhe. I kha, ọ i mẹ ni mose. Ẹhẹn, I kha, igho imẹ rhie wẹ ebo, ọni rhie ma wẹ rhie wẹ ebo nẹ kherhe kherhe. What to do? Ọ wẹ iran ye, ọ wẹ iran do miẹn wẹ. Wẹ ne iran dee ma gba ko do miẹn wẹ. Ẹmwata. Ọni rhie ma wẹ wa wẹ mwẹ wẹ. Kakabọ. Imẹ ke do kha mu wẹ vbe ma ghẹ. Igho wa o. Eo, Osanobua. Abo yọ bi tọn akpa ma ọrriọlẹ. Baba ne baba, wẹ sẹ vbe egbe ovbi mwẹ o. Wẹ sẹ vbe egbe Osaẹtin ne ovbi mwẹ o, ọmọ ghi ye oye mose mose. Osaẹtin ne ovbi mwẹ gha ghe baba, iwẹ erhu ni na nu ẹsẹ nẹ. Eo, ovbi mwẹ, igho wa, ọ wẹ iran rre do miẹn mwẹ. Ọ ma i khama wẹ ẹdẹ nọ khin. Ao, wẹ a ghi na vbe na. Ẹmwata. Wẹ a khama wẹ ẹdẹ nọ. Ọ ma, ikhẹ, ikhọ, ovbi mwẹ. Ye, wa le, a rrie evbare. Ọ, evbare ru owa, ivbe do rrie evbare, iya. Kọye. Ye. Yẹn na, ọ sẹ vbe ne I ka khama wẹ na. Yẹn na, ìwọ na. Ọ si ẹre ne okhuo ni khin. Ọ si ẹre nọ. Kọye. Ẹ na wẹ ima ghi rẹn nọ khin vbọ. Baby, iye mwẹ na. Yo. Esther. Kọye. Kọye. Ejẹ mwẹ ya ghi ve. Mọ okhan. Mọ ọdiọn. Iran wa mu sẹ. Kọye sẹ wẹ sẹ. Hey! Sister, kọ. Vbene u gele wa gie ye rriọ yi. Ọmọ mose vbe agbọn. Iye mwẹ. Mẹ vbe mose, mẹ mose. Kakabọ, mose ivbe. Brother, sister mose sẹ wẹ. Ẹ ta vberriọ, o mwẹ mose, ẹ ta vberriọ. Ah, mose. Ọmọ ye vbe de gu o mwẹ. Abi. Ẹrọ. Kai! Iye mwẹ. Keke ivie ne ọ rrọọ wẹ. See beauty. See shoe. Sister mose gbe na lahọ. Sister kọ ye, wẹ kọ bo khian. Odọ ni hia vbo? Oh, yes, mommy. Ye ma bẹghe, ye ma bẹghe, wẹ ka ma vbe dọ, da vbe dọ na mẹ. Ọ vbe da dọ na. Eri ghe, ọ gbọn na vbe khin. Oh, sister, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọ wa khama mwẹ sẹ, emwi ya fẹ ne u dẹlẹ mẹ. Ah. Ya sẹ egbe na yọ ke otọ ne u wu dẹ ni, wẹ sẹ, wẹ sẹ, imẹ. Osanobua yọ wẹ obọ. Ẹse na ne u ru ne imẹ na, Osanobua khian san wẹ ẹse na. U miẹn idobo hiehie, u miẹn igbo miẹn imu. Ẹkpo ne u kere igho ni ladian, ọ khian vuọn yọ, vuọn yọ. Vbene I ta ẹre ọ khian ye. Yo, sister, wẹ sẹ, ọbo khian. Ọmọ mose, iyayi, ẹ to do ye egbe yẹn yin ma o. Ẹhẹn, wa, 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 o mẹ. Iyayi. Ya rhie, ya. Wa rhie. Hey! Pleasure. Ya, ẹ di ọnọ. Ẹhẹn, ẹ o, mi a wa vbe. Brother, mi a wa rhie ẹba ẹmọ na koko. Ẹ o, sister kọ. Ẹ o, sister kọ, vbe. Kọ. Oye ni a ni kpare nẹ. Kọ. Ni a ni kpare nẹ. Ni a ni kpare nẹ. Ayi la wa. Ọdiọn ghẹ, ene kpare kpare nẹ. Ye iran rhie rre nẹ, ọ wa fu. Ọ wa fu. Sister kọ, bomi ala, bomi ala, wa la rre. Sister kọ. Je. Je, madam. Wo ghe brother ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ, ma te ghe vbene ọ mose. Vbọ na miẹn egbe ghe ni mu je. Ọdiọn. Ma. Wẹ vbe bẹghe ne imẹ bẹghe. Iya. Ìwọ ni ọmọ, mẹ ghi gha ghẹ, ọ khọn mwẹ mu ye uwẹ, rhiọn uwẹ ko ne uwu biẹ mwẹ. Ọmọ mose. Ọmọ mose. Oso ghe ọnọnọ ye, ọnọnọ. Ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe. Ah! Ọmọ mose. Imẹ wa ghọghọ, iwe mẹ na vbe tie brother wẹ na wẹ. Larre, ohan ma mu uwẹ mu kan ẹgbọ na. Ah! Ye brother ni vbe mwẹ mẹ di o. Ẹhẹn. Te vbene ọ ya stop ẹre vbe odẹ, a na wẹ ne ọ rhie nọba ni vbe ọ ya stop ẹre. Ọnii ne Osanobua tie aro ẹvbo ọmwa. Hey. Ne ọ rre uwu ẹkpo okpia vbe okhuo, ẹre ni khin. Hey. Ẹ ọ rhie egbe ma na. Ye, vbene sister ni ya mu ose yọ vbe ya mwẹ khẹ si ne ọ ma. Ọ de mwẹ gi ma wa vbe ọkhan vbe ẹdẹrriọ, ma ma na tama wẹ nọ. Ọ de mwẹ gi ma. Uwẹ ghe ọmwẹ owa. Mẹ vbe a ro ẹre na wẹ, ẹmwẹ bo da, I gha ghẹ ne uwa ya mu cellophane kuẹ, kuẹ, kuẹ. Ọ de mwẹ gi ma. Ọ ma vbe ọmọ. Eo. Kọye. Iye, a ye ọvbokhan vbo? Ọvbokhan. Ukpọn ma vbe oko wa na. Ukpọn nọ. Ukpọn mẹ eva na. Ukpọn wa eva. Ẹhẹn. Ọvbokhan ruẹ vbe oko wa. Ẹhẹn. Wa khin. Emwi ma die ẹvbo. Emwi ma die ẹvbo. Emwi ma die ẹvbo. Nọkhua na o. Ah. Ọvbokhan ukpọn wẹ nọ diọn. Ọ rrie oko wa ukpọn ma. Orhiọn mwẹ sotọ. Ṣe, ma ghi gui, ma ẹwẹ nẹ. Ẹmwata vbe mwẹ. Ma ghi gui. Egbe kevbe iran ọkhọ mwẹ. Ẹna, ma ghi gui. Ọvbokhan ukpọn diọn. Osanobua wẹ ẹse, Ogodo wẹ ẹse. Isẹ o, ya te zọ evbi yo, ne u tie brother tota. Tama ẹre wẹ ne ọ rhie sister ni. Ọ vbe brother ma na rhie sister ni, ma vbe brother dẹgbe iku vbe owa na. Ọ de vbe dia mẹ ladian. Wẹ ta gbe mwẹ, mẹ vbe ru emwi ne ọ ma gba ẹdẹ. Ẹhẹn. Ah, wẹ ma ru iye nọkhua ne uwẹ nẹ. Sister ni mo se gbe. Vbene ima vbe uwẹ wa guan na. Iya, ọtuẹn ẹkpe rhie nẹ. Ah. Osaẹtin ne ovbi mẹ, ọ rhie okhuo ni nẹ. Ne ọ i wa viọ emwi iran die owa. Yes, yes, egbe vbe ẹdẹ nọ ye, yes, egbe. Amọ imẹ inọ, amọ imẹ, amọ ọmọ nọ. Tracy. Yeah, babe. This one, Osotọ nẹ. Daddy. I feel say date. That is the date that I want, because I can't wait on that day. I feel say date. You can't relax in the hotel. I feel say date. I feel say date. Iku ọkpa ni a ku ẹdẹ. Mẹ ko a realize vbe otọ na. Mẹ na mu ẹre na, like the next month, you know. Next month, you know, I no fit say date na. Next month. Tracy! Yeah, baby. You no dey hear? Next month, be ready, get prepared. Hey! Hey! Hey, Mwegbe. No be small thing. I can't wait on that day. Congratulations. Thank you. Thank you. Wẹ se, Osa wẹ se. Hey, Tracy. Ugie sotọ nẹ, u mu egbe on that day, eh? Wo ghẹ chi bridesmaid nẹ. I'm ever ready. I'm ever ready. Ko wa dede wẹ diga. Wa. Erriọ nọ, na so, till day. Hey. Ugbẹn wẹ ne uwa do ma rẹn, ugbẹn, ugbẹn. You can say that again. Eto ẹkiọn ghẹ ọga nọ. Ẹ fo nọ twerk, ọ wa twerk, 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 twerk. Ẹdẹrriọ. I gha zẹ egbe. Latest style ne a vbe se. You know na. A fashionista. Mẹ nọ, ivie ne ivie. Ivie hia viẹ vbe egbe vbe ẹdẹrriọ. I gha zẹ egbe. Eh. Jay. Vbe ọghe ọse mwẹ na nọ kẹ vbe obọ rre na. I vbe do ru ẹre, girl na vbe ya mẹ ne kẹ rọ gha dee. Yo ni ma ya miẹn family ọghẹ. U mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ. Ya, girl na ma mẹ egbe. Ọ ni do gbe ye ẹse. Ma mẹ egbe ye. I ya ye ne okhuo vbe kue yọ ghi gha rọnmwẹ. Kue yọ o. Kue yọ. Ẹ mọ delay kẹ rọ, a de mọ gha wẹ ne I vbe observe ẹre nẹ kherhe, ma ni wa vbe kherhe la vberriọ. Wẹ ẹgba nọ ma fo. Ẹ o, ghe vbe mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ na ọkhọn mwẹ tama wẹ kẹghe a dee, sokpan ọmwa na mu mwẹ. I na wẹ egbe mẹ, a wẹ ne imẹ do kpokpo wẹ ne ovbi mẹ yan, ne u do ya tama ẹghẹ ya, I ma vbe nọ khian ye. Egbe ọre rrọọ rhunmwuda vbene ọmọ ni zọ sẹ ẹdẹrriọ, ọ gha gha mu mẹ. I na wẹ egbe khian rrọọ orhiọn wẹ iran rọnmwẹ. Ọrọ orhiọn, ọrọ orhiọn je, wẹ ma ghe store, wẹ ma ghe demarcate store, business nọ kie mẹ ni. I miẹn ọẹn. Ẹ kere ni khin, every weekend, a ya si emwi gbe a ghe, wẹ ghe, ẹ mẹ ke do ta yi na. Ẹmwata, okhuo wa ti wa luọ ni igho ne okpia vberriọ. Erha vbe iye biẹ ẹse ọmọ, ọmwa ne ọ wa mwẹ ekhọe ne ọ ma nọ, ekhọe Osanobua wa guẹ. Osanobua wẹ ẹse, ọ wa rre do fẹ ẹgbẹ na. Osanobua wa gie ẹgbẹ na. I miẹn ọẹn, ne uwa wẹ ya miẹn egbe kẹghe a dẹ dagbe uwẹ fi werriẹ. Eo, ọ ma vbene u ta na yan, ehọnmwi mwẹ dẹdẹ na i mu ẹyi. Ke wa mu Ẹduzọla nọkhua. Si wẹ nẹ Monday. Ẹhẹn, ne wa mu Ẹduzọla nọkhua na wa khin. Ẹ ma vbe Ọ wa ma vbe rriọ imẹ, eo, ghọghọ. I ma miss wẹ. Yes, darling. I love you too, baby. Ah, I love you, egbe, eh? Ah, mẹ te ghọghọ vbe miẹn wẹ. Emwi na titi ru without wẹ na. Since ne iran rẹn wẹ, my life has never remained the same. Oghọghọ gbe inu mwẹ. Darling, I really love you from the bottom of my heart. Oh, baby. Ah. Hey, Tony, Mia. Oh my God. Oh, yeah, baby. I love you too. Yeah, you know what? Okay. Irẹn wẹ vbe irẹn nian, u ma need to tama mwẹ irẹn. I love you. Wow. Ẹhẹn, ọba van. Ẹhẹn, gu ma wan nọ guan. Mẹ nọ Tracy Ọsivie. Ẹhẹn. Ẹo, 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 ẹhẹ, mẹ ọkpa. Te ọni ma gba mẹ egbe, emwi ọni tama wẹ. Ẹo, ẹo, afianma rrọọ, very important. Yes. Ẹo, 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 ẹghi ọvbehe, ẹo, ẹghi ọvbehe. Emwi ọni wa miẹn ọẹn ba, emwi kpataki ẹre nọ. Okay. Wẹ fi sẹ ẹghẹ ne ima ya miẹn egbe na. Wẹ tama ẹghẹ ne uwẹ ya miẹn egbe, ne I do vba ruẹ evba. Okay, na mu ye 1 do. 1 vbe akhuẹ. 1 p.m., yes. All right. See you tomorrow. Bye. Ivie. It's okay. I like it. Zẹ vbene I ya tie ruẹ vbe uwa ya na, wẹ I khian miẹn wẹ. Okay. Ẹkpa emwi ne I tie ruẹ ba ọghe ọse vbe Ivie. I họn wẹ u khian ya mu igho ye ọmwa. Wẹ ku ẹghẹ emwi ne uwẹ khian dẹ, u ku ẹghẹ. Ivie khian mẹ sẹ ruẹ, Ivie ọmọmọ. Ao, wa khian mẹ sẹ mwẹ. Levba sẹ evba, Ivie ka gbe igbiagia nẹ vbe ẹvbo ebo. Ikpia ni fua avbe white na tie ebo, iran ya họ nẹ. E black ya họ nẹ vbe ẹvbo ebo. Wẹ ku rẹn da ku ọmọ ghẹ ye rrọọ. Wẹ rẹn da ku ọmọ ghẹ ye rrọọ. I wẹ ne I tama wẹ. Gie emwi ne u khian dẹghe, decide vbene ọ ma late na. Irẹn emwi ne u khare, ọ ma, mẹ a sẹ owa, mẹ gha tie ẹre ne imẹ vbe nọ ẹn. Wa nọ ẹn. U gha nọ na siẹn gbe urhu aro, ọ khian wẹ. Ọ khian siẹn nian, ọ wo ghe nọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọni tama wẹ, use your brain. Use your number 6. Have a nice day. O, emwi khama wẹ o. Ebibi a ye, hẹn? Ọ wa, erriọ emwi uwa wa ni khuo wa ye. Hẹn? Ọ wa de emwi kherha vbe la wẹ ke. Ẹ na kpa ne ima vbe lele wẹ ladian na, uwa wa gbe ude vbe ẹki. Abeg come, I dey miss you. Do am egbe mwẹ too. You fast now, please. I love you. Okay now, try. Later. Yeah. You know I told you I will always be here with you. Stop, please. See where I am. I'm here. Here, Tinina. So what's here? Please, now. Hey, why tama wẹ ne u ru ẹwaẹn? Ne imẹ tama uwẹ, ọ ma i la wẹ. Let me go inside. Ẹ worry, gi ma koko a khian. Ya, ẹ i gho dọ, ẹ i gho dọ. Igho, zẹ vbene I ka tama wẹ nẹ, eh? Emwi ya gu mwẹ, I ma yọn gie sẹ vbe wẹ. Wa bẹghe ẹre khin dede nẹ. Ma ni betray dẹ, I gẹ ni ọ help mwẹ gbe. Ẹ ghi te vbe help. Talk of the money, I'm okay, I'm doing well. Sẹ wẹ rhunmwuda ne I na rre ẹvbo ebo, emwi ya gu mwẹ. Ya wẹ ne ẹdẹ gbe, ẹdẹ gbe. Ya wẹ ne ẹdẹ mu, ẹdẹ mu. Iran ne ọ si ẹre ne ọ fọ na fọ wẹ, ohan mu wẹ, ẹguọ mu wẹ. Vbene irẹn ye nii, irẹn te ru emwi nọ, ẹ te ru emwi ne ọ satisfy wẹ na. Vbene imẹ ye na, ma ne mu latka. Ma khọ gbe vbe bed. Ah, ah, shh. Ah, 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 ah. Oh my God. What are you doing now? Ah, say that. Ivie is a nice girl. Ah, me too. Why are you doing this now? Ah. Oh my God. Me be my fresh here. Stop. Oh, stop now. Aya. Oh. Oh my God. Uye gualọ ya. Baby, you know say you dey sweet like this, eh? Wẹ wa zin mẹ igba va baba na. Ah, vbene u gele kha wẹ, ah, Ivie khian ma nẹ. Wẹ wa ti wa san ni, wẹ wa ti, that is, wẹ wa ti wa san wẹ ba, wẹ zin mẹ hin igba va. Yeah. I tama wẹ na, I na wẹ ne u calm down. Iran wo ovbi ọkhan, ọ gbe guan vbe odọ. Calm down. E life na, ọ kade kade nọ. You can say that again. Yeah, even mẹ wa fresh na. Wẹ te ye mẹ do ya gie Ivie na. Ivie khian ma egbe nẹ. Ivie ye te san ruẹn vbene imẹ ya mẹ te san ruẹn. Ẹ mẹ te yẹn yẹn nian. Ẹ o, vbene imẹ ya yẹn yẹn ba wẹ ma wẹ wọn. Kakabọ. Ẹhẹ. Ọta ne imẹ wẹ imẹ khian nọ wẹ. Our own wahala, e no take him out to the next level. I ma wẹ na wẹ just once. You understand? I'm ready for marriage. The only question I want to ask is if you would like to marry me. Emi a te wa vbe khama uwẹ. No, ina mi tu wa yi, you know why wrong with you. Are you serious? Emi a te wa vbe khama uwẹ. O ma be, mo be me wa ye, me ye na ye a me re nya bodo. Ha? Mi wa lele emwa na. Okay, a na iwọ na ẹmwẹ, ọ si wẹ na, ọ si wẹ ya. Zẹ vbene I ka ta ẹse, I wẹ ne u sẹ ọghe ọse mwẹ. No level for that one na. All the level dey with me. Mo da Africa wa yi. Okay, don't worry. Yeah, I come here, man. Let me just not 2 weeks. Yeah, na your good introduction. I know what to do. Oh, if you don't forfeit. Ah, shh. Aya. My sweet baby. Wẹ guọ vbe mẹ fitọ. Vbene I la sikere. Eni ya si ẹ, ne I na do ma vbe owa ni. Ne u miẹn eke na ghi yi rre evba. Ẹ i mẹ viọ ehia fila kan gbẹghẹ ya. Levba sẹ evba, ne ima vbe miẹn eke na. Eni ya. Wẹ ti do gbe mọ a. A ye ovbi agbọn gie ovbi ẹrinmwi. Ota ẹnẹ. Ma ye ovbi agbọn gie ovbi, ọ wẹ ti ye vbọ, ọ wẹ ti ye vbọ ghiẹn. Ọghe mẹ ni cha sisi nọ ya. Zẹ vbene a ta disi. Wa i wẹ, u do khama mwẹ, egbe imoto mẹ ne uwa fi. Rhunmwuda ma i te a lele uwu vbe khian na, wa tie taxi ba, tie taxi ba. Wasting of money ni khin. Ọ ma, no wahala. Problem yọ. That's my I will call you. All right. So where can you make it now? Tie cab. Satin okpia. Ọna ne ọ wa vbe gualọ imẹ rre vbe ẹghẹ ne ọ keke gha rre iwinna na, ya ye emwi hia ma. If I no get joy o. Ọvbokhan vbo? I no get joy. Imẹ kha mu uwẹ na. Ọsiọre ni, ọsiọre ne ọ fọfua ni. Ọni gba bu iran dee wẹ, erriọ girlfriend mwẹ, erriọ ashawo nọ, okpia ọkpa rrọọ ne ọ ma ne ovbi ẹre kevbe ẹvbo ebo, erriọ erha ke erha vbe azẹn, erriọ iye azẹn nọ, erriọ lele ikpi ughan emwa na vbe ọ rhie emwa na. Ah, ne I wa burst my brain. That is, na wẹ okay, wẹ ni, ọ wẹ ne iran dẹ, imẹ wa rẹn wẹ na okay. Even na wa gbọn na, ọ si ẹre ne ima wẹ wa run things nẹ, I don dey tidy that one o. Even ne I wa do khama wẹ na. Sa ti wọ tọ da unu na. Ẹ o, nene oghe hia fẹ ne ọ tama uwẹ na. Wẹ ne girlfriend wẹ na ya hẹn ẹmwata nọ. Ọ wẹ ne irẹn nọ ẹn. Oh, ọ wẹ ne irẹn nọ na gele wa vbe yayi. Ẹ o, de ni nọ wẹ. De ọ na dobọ gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Iran dobọ ye emwi ya gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Te iran gbọn yọ uhunmwu. Nene ọ si ọre nọ tale tata toto na. Irẹn ma ne okpia ne irẹn lele vbe ẹvbo na. Ne ọ na hoho avbe agbọn rre mu ọwa rria. Ne ọ na do a guan na. Ghẹ, wa wa lele party ne uwa lele na. Wọ na okhian ye, okhian lele na. Ọgọ, imẹ tama uwẹ na. Even that ọsiẹ ni, wẹ na to 2 weeks, ne I wa do ru introduction. Ọ viọ obọ ye rẹ. Ghẹ, eke ne u kurrie na rẹn. Vbene u miẹn mwẹ na, I ru best man gbava. Ọ gha ka te erha nọkpa ka, ọ sabọ wẹ ne uwa wẹ best man lele uwẹ. Wa hẹn a rhie okhuo vbe, count me out, u mwẹ best man. Okay. No, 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 ikpọlọ gbe nọ wẹ best man na rhọkpa gbava na. Wetin? I be your boy? Eh. Okay, but why change your mind just like that? Ọ wa rhie a ka te erha wẹ best man lele uwẹ. Ọ gha si ọre ni nọ. Okay, emwi ya ne uwa na wa ta na ta lẹ ma, well, how you go feel? Then not I. How you go feel? Ugbẹn vbe I khama ruẹ nẹ wẹ ne u ghẹ nọ. Ẹ wa wẹ na wẹ oghe ẹre nọ, ọ mwẹ plan. U get me? U na wẹ ẹ o, wẹ ude ni bu ẹ o, ma unu i rrie, rhunmwuda wẹ, ne ọ rre dian ni ọ tu oghe ma wẹ nẹ. Irẹn ye ẹvbo ebo dẹ ne ọ na rẹn wẹ te ọ gba ashawo vbe odọ. Ọ dobọ gbe emwi ọgbọn nua. Nene emwi ne a ya gba ashawo, ẹ vbene a ya wẹ winna fo ni, ọ vbe gue. Ashawo, avbe ẹgbọn evba ni wẹ ọ ka gba ashawo nẹ wẹ, ne odọ ni na, ẹ ghi miẹn ọdọ ne ọ rria. My brother, wa wa ya rrie ọnọna zẹ, no best man. I no get joy. Imẹ wa rre, mẹ to imẹ na mudia na, mẹ ghi vbe mwẹ joy da wẹ. I no get joy with you again. You no get joy with you again. No, anything no wa wẹ as Akateria ni aye. For your information, okpia ne ọ rhirhi Akateria igho. Eh? Ọ na mu ẹbọ gbe, u gbe ikpẹdẹ eva. Okpia ne ọ rhirhi rhie akata na igho nẹ, u ma i rhie ẹre. Ẹo, egbe ukpọn ne uwa yọ, ọ khian ke suẹn. Ọ ye tobọ iran mu vẹlẹ ye uwẹ egbe vbe ore, ọ mu vẹlẹ. Rhunmwuda vbene ivbi ẹre a miẹn khian. Uwẹ na vbe ya fẹ. No go where you dey go so. Erhurhu miẹn wẹ tie mwẹ vbọ. Wa, ya wa deny wẹ. Iran nẹ, I don't know. Ya wa deny wẹ. Mẹ vbe rẹn ọse, vbọsẹ ne uwẹ vbe khin mẹ re. Me don dey know na, me don dey know. I don dey know, I don't know. Ẹghẹ na lu ẹbo nuẹn bẹghe nẹ, ẹ clear. Ah, mechanic ne iran gele wa wa ye o. Wa so, ehẹn mwẹ rere sẹ owa. Ọ mwẹ wa te mwẹ ma wẹ, no ask, you just read quiet. Dede na, a de ye. Ye, ọ wọ kama, iran ma gbọn. Osaẹtin. Osaẹtin, ghẹ gberra vba. Ẹ gberra vba, Osaẹtin. U ma gua u, u rẹn ghi mọ biọ. I wa vbe ọda ya ni ya gia bi yua o. Rhunmwuda emwi na ne uwa na wa sọnnọ mwẹ. Ọ wa sọnnọ mwẹ, u wa rhan nuẹn kha wẹ, u khian rhie ọse eva. Ye, wẹ ti understand. Wẹ ti, emwi bugbe ni ọ concern ẹ. Ye, ọ si ẹre ni mẹ, ẹ i khian wa rhie ye. Awa, ẹ owa na. Ẹ dede owa na, ikue yeye. Ọ owa na. Ikue, ikue mẹ, ikue yeye, ikue, ikue uda money. Ọ money ma, ọ money wa, ọ gba oye kevbe mẹ. Ya ru emwi ne ọmọ ni ru ni. Iya, ọmwa ne ọ kpe wẹ wan vbenian, erriọ ka ya. Mẹ sẹtin igua gbọmwa ye ẹse. Ẹ do khian gbọmwa ye ẹse. Ah, emwi kemwi ne u rhirhi rẹn vbe egbe, u yere wẹ, a i miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọta khọ. Ah, la wowo imẹ ghẹ ye obọ, erriọ, ẹ ya ye obọ ye ne ofe kẹrẹ gbe ẹre, ifi iran khuẹn ye otọ ma gu ẹre ne ọ ya de yọ. La wowo imẹ. Je, I khama wẹ, ọni wa khama wẹ, je, ye ghẹ ẹtin. Osaẹtin, Saẹtin khama nẹ. Osaẹtin. Ye de. Emwi kemwi ne u rhirhi a ru, u na kẹ mwẹ ọkpa na ya wẹ emwi kemwi ọ ma kan mwẹ, emwa ke wi obọ. I ke ma ju ẹre, I gu ẹre ne u ye, I gu ẹre ne u ye ọvbokhan na. Ẹ owa na rhie dee. Ọ ma khian, wa ye owa do vba mwẹ vbe owa. I je mwẹ awa, ẹ owa na. Erriọ vbe miẹn ọmọ vbe agbọn ọmọ ne ọ fo ye ọre. Iya, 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 vbọ khin? Wa tie mwẹ ba na? I no understand wẹ, vbọ sunu? Mẹ ma vbe understand wẹ. Huh? Okay, wẹ tie mwẹ ba na nia. Okay, mudia. I wẹ ne I khama ruẹ, I fix date nẹ. U fix date nẹ. I fix date nẹ, I wa khama, I wẹ ne I wa do tama wẹ. Wẹ sẹ, ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn, sẹ mwẹ, happy marriage life. Ọ ma fo. De ọ vbe ne u gualọ egbe mwẹ? Okay, ọni wẹ kha. Ya, te a khian. Okay, okay, wẹ, ma i wẹ i ọse na, wẹ i wẹ best man. Okay, mudia nẹ, I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, suit wẹ i sẹ nẹ na. Suit ẹ emwi ne uwẹ sẹ khẹ mẹ ni, I wa wa iyọ. Na, uwa. Wa vbe suit wẹ a gẹ. Suit, marriage dan nu a ru na, marriage ne Osanobua ma rhie obọ yi nu a ru na. Ka mwẹ yin vbọ rre. De wẹ a te wẹ best man lele uwẹ vbe gba katerian. U na i wọ si ọnrẹn rre diọn, ọ khian i rrie. Vbe uhunmwu dan ni. I wi lele uwẹ yo. First vbe nọ, ẹyẹn wẹ wẹ do ime ya zẹ igho evba nia. Suit ni la wowo, ukpọn mwẹ gue wa ne bun egbe. Gualọ ọmwa vbene u viọ na nọ wẹ best man lele uwẹ. Vbene u miẹn mwẹ na, I wa wa wẹ best man lele ọmọ ya. Okay, wẹ ka ime, okay, wẹ ghi ọse mẹ nia. I ọse wẹ ye khin. Wa wẹ marriage rre ne ma ti ye miẹn egbe a to egbe wẹ. Sokpan ọkpa nọ, e marriage ni ẹ. Ọ bo na fi a khama wẹ wẹ e marriage wẹ ni mẹ a wẹ best man lele. U khama wẹ nọ kia. Uwẹ ye kho bu wẹ a fi okhuo werriẹ. Uwẹ o mẹ ya ghọghọ lele uwẹ. Ghẹ, ọ khọn wẹ nene marriage. Wa mu ẹkpa iba rre, orhuan rre, orhuan ọghọgbọn na. Wa mu evba ni rre because mechanic nọ ma ne gbo khin. Mu ẹnu do gbe kalopi yọ mẹ ba ẹre. Wa ne u di mẹ do gbe iba ẹre ma wa wẹ marriage vbe evba ni ẹ. Ne u ra wẹ ikpa wa rre gha rrie Eko. Nhua! Wa rrie Eko. Ẹ ma ta, ẹ ma ta wẹ ta na. La wo kue marriage vbe ni, ma ọ ni wẹ egbe họn vbe họ kẹ na kpa. Wa suẹ lele mwẹ egbe na de o. Wẹ ka khama wẹ na wẹ, ọ ma rrie okhuo nọ rre obọ igho. Egbe wu ne ọmwa yo ye egbe a ke hẹn, avan ne ukhuọn sọlọ yọ ọmwa egbe. U na ọghọ dẹ egbe. Okay, ne imẹ wa ta, ne imẹ wa rhulẹ vbe wẹ, ọfọ ne ọ wa ma ru mwẹ na, imẹ, e nonsense na wẹ wa do talọ imẹ o. I tama wẹ ne la wo kẹ na kpẹ ma ni egbe hẹn wẹ, hẹn marriage wẹ. Erriọ u ka re? Mi marriage u. Erriọ uwẹ ka re? Ẹhẹn. Okay. Abeg, ya khian vbe odọ. Imẹ wẹ imẹ vbe do khama uwẹ kẹkan. De ọ mwẹ ye obọ ọkpa ne uwẹ a te vbe do ru uwa. Wa rhulẹ lele uwu ovẹn khian ye tie. Abeg, na vbe rhie ruẹ ba mọ koko vbe do a yo yo re. Rubbish. Osaẹtin, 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 inu gba tie wẹ, igba. So, you can ya pay nẹ. Ẹsẹ wẹ khian gbe Osaẹtin, ọmọ sọghodan ọ khin. U ma dagha gbọn wẹ nian, wẹ ni ingrate, ọmọ sọghodan, ungrateful bastard. After any unu, u na wọ sẹ nẹ my best friend, ọ khian do rrie. Confirm. Tracy. Shut up your mouth! So, the mechanic, the dirty mechanic, e do pronounce ẹ. Ọ ni uwu lele nian. Abi? Wẹ ni betrayer, khian betray mwẹ. Ya khama uwa eva wẹ, wa ma rẹn ọmwa ne uwa deal with. Mẹ nọ, ivie ne ivie, ya nẹ ẹmwẹ vbe Europe. I told Ekpe ha! Nobody deal with the lioness and go scot free. Ya ma wa eva ẹwaẹn. Next time, wẹ ne Tracy, wa miẹn boyfriend, u gha wa guan. Wa wa guan. I wa swear from you. But for this ingrate, this betrayer, Ọse wẹ. Ọse wẹ ọ gbuẹ. Ogun ọ vbe gbuẹ ba ẹre. We are still friends. Friends? Friends? I don't have time to talk. I could not scatter your brain. Mẹ vbe gu wẹ baba na. Wẹ, mẹ vbe gu wẹ. Tracy, we are one guan. Your brain, e go just dey ground. Iwa e brain wẹ wa rọ tọ. Ọni ma sẹ, uwa ne uwa eva lẹ emwi uwa. Wa i gbe ọvba agbọn, wa i gbe ọvba agbọn. Mẹ wa kẹ ya ku, ya nẹ ẹmwẹ Europe. Mẹ nọ, ivie ne ivie. Saka saka, ọ wẹ gbe. Uwa lẹ emwi uwa. Bastards. Nonsense. Ye! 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 Gu mwẹ guan. Miẹn Sister Ivie, ma khian. Sister Ivie, ọ na wa mu osisi da brother Osaẹtin. Osisi, ọ mu da Osaẹtin. Ẹ o, I khama Osaẹtin bua. I khama Osaẹtin na wa la ma nọ rhie na vbe mu obọ vbọ. Osaẹtin wẹ ne I la rre ne ima gba rrie kia rrie solution vbe iso. I na wi gue mu obọ vbọ. Ẹ, ọ ya rhie wẹ wa na khian. Ọ mu isi da Osaẹtin. Iye mwẹ, iye mwẹ. I khama Osaẹtin bua, I gha wẹ bo, ẹbí gha wẹ bo. Ma họ, Osaẹtin na mẹ, ọ ma rhie ude ni bue. Uwẹ ne I do ya mu osisi. Ye do mu osisi na. Mẹ, wẹ kan mẹ kan osisi. Mẹ te ya mu ivuẹ mu osisi. Ẹ dẹ imẹ, e police station, e police ọ khian mu ivuẹ mu osisi imẹ. Ye ma ni police. Police! Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ.